Ze strun w powietrzu, w ziemi, słodka muzyka. Tak Maciej Słomczyński tłumaczy początek wiersza Jamesa Joyce'a, który zainspirował Tomasza Sikorskiego do napisania utworu Struny w ziemi. Oto niewielki zespół instrumentów smyczkowych. W krótkich, stale powtarzalnych gestach kreuje muzykę, która zdaje się odnosić do tej słodyczy Joyce'a. Ale tak jak poeta łączy to, co miłe i słodkie z tym, co ciemne i niepokojące, tak samo muzyka Sikorskiego już po chwili odsłania swoje ciemne oblicze. Tomasz Sikorski przez długie lata pozostawał w muzyce polskiej taką trochę enigmą. Znaczy wiadomo było, że jest to twórca, czy też był to twórca, bo dość młodo zmarł, zaliczany do nurtu minimalistycznego właściwie, czyli muzyki tak zwanej minimal music, znanej nam głównie z muzyki amerykańskiej. Tymczasem, kiedy pozna się bliżej jego muzykę, to myślę, że ona jest dużo bogatsza. Cóż to za wciągający świat, te niepokojące powtórzenia fraz, te nagłe zatrzymania i powroty tych samych motywów, a wszystko coraz bardziej intensywne, coraz bardziej zapadające w pamięć. Minimum środków, ale jakże wiele ekspresji. U Tomasza Sikorskiego wielka rola jest frazy. Ona jest jakby na pół oddechu, ona jest zaznaczona ledwo dostrzegalnym gestem, ale jest to poruszanie się w frazie, w której jakieś korzenie, echa ludowości polskiej można dostrzec. To jest utwór, który wydaje mi się bardzo trudno jest słuchać w warunkach domowych, kiedy co chwilę, nie wiem, a to włączy się lodówka, a to, nie wiem, ktoś przejdzie na korytarzu. To jest muzyka, która wymaga jakby takiego transu, skupienia. Gorzka słodycz, pozorny spokój wielokrotnych powtórzeń, a w gruncie rzeczy przenikająca całość kompozycji atmosfera przejmującego smutku. Niewielu jest twórców, których muzyka tak bezpośrednio oddaje ich charakter i osobowość. Emocje strun w ziemi współgrają z tragicznymi losami Tomasza Sikorskiego, samotnego introwertyka, który przez całe życie zmagał się z własnymi demonami. Jego twórczość za życia nie była doceniana. Dziś jest inaczej i trudno wyobrazić sobie listę 100 na 100 bez muzyki Tomasza Sikorskiego.